Marahaba wangalizi watukufu wahe Nukta FM, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe zembawa za matangazo moko udunga ye Facebook FM. Wakati unu riparise mtukufu bwana Ibrahim Abdourazak Razida, mkalimani wahe zijanibu kinyume ne ezi ya Colonel Azali Assoumani, ili ridje rihadisi ndasi naye usiku wa leo. Apvenge raha redja ndjia harumwa e mahadisi yahatru. Kama alada, si humnike ze segondi 15 ili yalaulie wa Komori, ikayao ndo wadjihundra opvondze na wadjihundra hunu ndani, ili yawanike ze ntrosa za kiislamu. E makati ndani wayo, bwana Ibrahim Abdourazak Razida, ngarudjo unika omlongo ili ulaulie wa Komori, ikayao ndo wadjihundra opvondze na wadjihundra hunu ndani. Wangalizi ikao ndo waridunga wakati rilo nao unu, harumwa e Nukta FM, udja harumwa e Facebook FM, pvatsina udiwaza wandru kofunga tsana ne maswidiano yaho wandru wao waili ili wayatsambaze. Ngamnongoe fursa ya dhahabu inu, nibushirie mwaha mwema. Encore une fois, mana wakati rakodjapvira haku wa Komori, heni pvanu kaundru waliyo, bali maislamu ho jimlifu hao. Nirenge fursa inu, nende tasila lahe mfumne ya leo. Rumbe Mngu eka Mngu apvendze, ripveze ntrosa za shiislamu, na Mwenyezi Mngu adjo zikubalia, yarikubalie na djumwa. Rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba, bwana Ibrahim Abdourazak Razida, na leo tarehi 10 ya janvier, mwaha 2023, apvenge usiku wa leo ngarihadisiyo pvwadzima na bwana Ibrahim Abdourazak Razida. Suala la mwando ukaya usiku wa djana riono baruwa ikayao mwipveha harumwa Union Africaine. Rikandza ridjuwe tafsiri he baruwa ila. Ho mlawo hao, bwana Abdourazak Razida. Handani, ngodjo niruhusu nirenge shwabaha shinu, rangu. Naam. Ritsahe swamaha ntiti. Na yo tsi ntiti yo nkuu haku, osoni mwe mwandzishi jimla wahe Front Commun, he namna ikao ndo rapvewa ha uharakifu randzi ha le dzina lahe. Mana le dzina lahe c'est Ahmed Hassan El Barwane. Inu yandzihwa Mohamed Hassan El Barwane. Apvo nge karitsahe swamaha iyo, ndo karionese ukana hakika ya isinye ndaye waye, sha ripvewa, ho wakati kodjaka wa ruhusu rahira badjili, imana ripveha heni pvahanu pvwakao ndo pvwaka uladhimu, usiku wa djana, ye baruwa inu. Ngapvo nge, ye baruwa inu oriandziha ye Front Commun. Kedjadjoka yo ndjisa usoni mwatru. Opvahanu kao ndo rawaswili pvanu. Nane eze jukumu ikao ndo rilo nizo harumwa entsi inu. Rende harumwa wakati ikao Wakomori kwatsudjuwa pvahanu kao ndo waliyo ha maesha. Wakomori ngwalilao. He misafara shihwi na djana ya Isumani yaifanyao haina tasi, haina yadjuha tsodjuwa djuha pashia, watsoudjuwa entsongeza ne faida ikao nde Komori ihundrao, harimwa emapesa yahao yatolwao, ye pashia nde ne ahali yahe ne famiyi yahe. Yapvo leo ndapvo leo yambao ukana hari, ngamwawo ndrongoo hari, nge raisi wa daula. Haza nvu. Yadje ne mwendo hata yaswalitishiwa, mana ngaridjo subuti rizambe, uka haswalitishiwa. Yende yarenge o président wahe Union Africaine. O djumwa pvo tsena, riwone, haurenge fursa inu tsena ha dzina lahe opposition. Naam. Riremercie, ripveshele marahaba e mwananyasi El Arif. Uko ngamdjo niruhusu, nirenge dakika mbili, nilauze kamdjo shinda ndrongowe shizungu. Ili wananya El Arif wontsi pia waelewe. En fait, je tiens cette occasion, au nom du Front commun, en ma qualité de porte-parole de l'opposition comorienne, de remercier notre frère, le maître El Arif, avec les initiatives qu'il prend tous les jours là où il se trouve, pour défendre son pays. On les a vus le 5 janvier de ce mois réunir pas mal des associations non gouvernementales ou des organisations non gouvernementales, des associations panafricanisme qui regroupent pas mal de cadres et des intellectuels africains. En France, il y en a d'autres qui viennent des pays, d'autres pays africains, notamment, je crois que c'est un président d'un parti politique de l'RDC Congo. Il s'est présenté, il est venu, il est allé en France à l'occasion de cette réunion. Donc, je dois saisir cette occasion de remercier tous ces gens-là qui n'ont jamais cessé à ménager leurs efforts pour soutenir le peuple comorien à travers notre frère, le maître Larifou. Donc, ils sont en train de se batailler un peu partout, en Afrique, en Europe, en Amérique, rien que pour défendre le droit du peuple comorien que monsieur Assoumani et sa troupe et son groupe sont en train de saccager, de les bafouer, de les maltraiter. Et aujourd'hui, on essaie de, à travers la manipulation occidentale, ou occidentale plutôt, de le positionner président de l'Union africaine, dont nous le savons tous que les Comoriens ne vont rien bénéficier des soi-disant présidents de l'Union africaine, au cas où c'est arrivé. Donc, des occasions pareilles, des vrais compatriotes africains comme ça, qui se donnent pour défendre le peuple comorien, ça sera mal vu et mal placé si nous prenons la parole, si on essaie d'envoyer une aide-mémoire, hein. Ce n'est pas une lettre, hein, telle qu'une lettre. C'est une aide-mémoire de rappeler qui Assoumani. Qu'est-ce que l'Afrique attend maintenant de l'Union africaine en l'an 2023 ? Vous le saviez tous, c'est pas un secret pour personne, que le mouvement panafricanisme qui est en train de se développer partout en Afrique, qui se manifeste même à l'intérieur même de l'Europe, les Kemi Seba et les autres, et Larif, Maître Larif, on les a vus, on l'a vu au Mali. Il est parti défendre les intérêts de l'Afrique au Mali. Pourquoi pas ne pas défendre les intérêts des Comores aujourd'hui ? Donc, la lettre, ou plutôt l'aide-mémoire qu'on l'a envoyée à Moussa Faki, pour nous, c'est une aubaine, c'est une occasion de remercier tout ce monde-là qui sont réunis, qui se regroupent de jour en jour, rien que pour défendre les intérêts, les bafouements du peuple comorien. Apvo nge, ye barua yo ripveha ha lugha ya shikomori, yo msaidiyo wa fikira wa honesa ze ndrongoo zontsi pia. Parce que ngarirambuwao uka kweli, ye madji ya fotsoha Assoumani. Zo nde ze kweli. Ya mfotsoha. Namnadje? Ye madji ya hwendesa fotsoha. Sha, ye shibinadamu, zo mndru zielewa, mana ye mwanadamu waye, ndela ka hadjiangaje naye, hau handjia naye. Enge Assoumani, haka handjie namna kaundru ya lazimu. Haendesa, wendesa ntsi inu he namna kaundru ya lazimu. Ngamina twamani zo ono. Hambe corruption na iziye pvanu. Sha inu corruption nda ipviziya uhakati ka ukapvatsi hata mndru mdzima wamfunga hasabu corruption. Yapvo eni yahiba, eni yangamize mali ya daula yalahumba. Hata mba one ziye pvanu, na si ngaridjuwa uka kedjaziya. Apvo nge, Assoumani udjenda be ngudo arwa we mndzo wa uka prezida wa ntsi 52, quand je trompe. Ilo na takriban miliari wa nusu za wanadamu. Ya be nguzitrendeyo harumwa wakati hama ndawo. Wakati ka uka ngamdjuwao ya ukana ye ma Occidentaux, ne ma Russes, ne ma Turcs, ne ma Chinois, wandru wontsi pia, ye faliki yahao ndzima nde Afrique, umani wahao pia nde Afrique, bali hata mwiso ngarambao ukana wandru wa ma experts wa ankili wa géopolitique, wa hindru ni swana ya politiki, ngwaonesa ukana hata idjo tsongeza pvake wanga ngapvo guerre ya raru ya dunia, nde Afrique hena mna kaundru wandru wandzo waiwanie. Apvo nge ye président wa Union Africaine, yaka uladhimu yakaye wakati unu, président pvoko nge ladhimu yadjibu ye mahutadjio ye ma Africains wayalindao. Yadjibu ye maendeleo mahuu, ikao ndo yalindwa wana Afrique. Afrique isa ilemewa umeya, urendwa wamezi. Na pvo umezi wo ngodjo nda ka umezi waheze biens zahao. Donc, Afrique nge ladhimu ihime ha ukweli. Ifanye ze ndrongoo zontsi pia. Juzi mono, baanda ya ye guerre ya Ukraine inu yandisa, ye président mdzima yasubuti yenda Russie, yenda kandadja iliye ma Occidentaux, mana tsi nde ma Africains, nde ma Occidentaux. Mumdahu, nde mu Afrika, wa Union Africaine. Macky Sall. Donc, ngaridjuwa uka ye daraja iyo, ne ankili, ne gabari, ne djirma, nde la rambao nde djirma, yahe mwanadamu Assoumani wono. Kaitsulingana na poste hama ndiyo. Kaitsulingana hata ne poste iyo, kana shinda ifanye ndrongoo tsoka uyontsi. Apvo nge ha utukuza entsi yahatru. Ha uhifadhwi ye sheo shahe ntsi yahatru. Osoni mwatru ngarisina wadjibu, hau rikana wadjibu mana uzifanya, risa rizifanya, ye barua yo ripveha Union Africaine, ripveshe ya Union Européenne, mana ngaridjuwa uka ndo wandru wamsaidiyao, ripveshe ya ezendeni za mbali na mbali zilo harimwa entsi yahatru. Apvo katsamba zi ambassade mbali na mbali, yapvo ngamdjuwa ba nde ambassade ya Farantsa, nde ambassade ya Arabie Saoudite, nde ambassade ya Tanzanie, nde ambassade ya Afrique du Sud. Ikao ngazidjihundrao hontsi hunu. Nane représentant wahe système des Nations Unies aux Comores, haerewe barua iyo, baanda risa ripveha à l'Union Africaine. Donc, apvo nge iyo wadjibu usoni mwatru. Mana ngodjo ishaona ba inu candidature yahe Komori, Komori kaidja paro tsaha. Ngarizamba ondo ndo ndo shindwa zelewe. E Komori kaidja tsaha ike me président wahe Union Africaine, wala Assoumani atsifikiri kapvo yarenge ntsi za nvuu, apvo hini izo adjoka uzandza, apvo wa Komori ngwazandzao. Hau zo nde za lahiki, nde za ladhimu zifanywa Komori. Suala mandilo, ngaritsongo uonesa mna ndrongoo mtiti, mna alama mtiti. Juzi nge mkinishihao, ya ukana Raila Odinga. Raila Odinga ude aka ushindana na Ruto. Harumwa ze voti da upveni Nairobi. Basi e candidat udéputé wahe, wabaliya barua nge mkinisha kaudja pvanu kaudja waonese uka ngwaroha, harumwa e candidature yahao, waonese ze sharuti zahao, pvoko karitsuzidjuwa mana karidjaone barua iyo. Yapvo iyo mithali ya ukana, kunambia, Ruto hauzise suala maraya wa daho pvini wa Nairobi. À travers ye assemblée yahahe. Leo Assoumani ngudjo ka ngena kungumanyo. Ngena madélégué wahahe, haina mabavu. Mana tsi madéputé wa Komori. Yao madélégué wahahe. O udziro wa urenga le suala linu, yalipvehe à l'Assemblée, yende yalitransforme ka inu dawa, inu débat he wa Komori, wa Komori ndo wandru mande nake président wa Union Africaine hindri. Natsofikiri ka inu izo adjo vilala hasi uhadjuha, apvo izo wa Komori ngwazandzao. La, ngarambuwao ka Assoumani kana shinda ke président wa Union Africaine. Yo utsu shinda ka président Mkomori, yaruma Komori, yatowa ze taabu zilio Komori, yasuhilisha wana wa Komori kaunde watawaliya. Sha tsongo udjuha irende ha pilote, haina ntsihu ya pvile djuhe pashia. Ritsona tamba maana, ritsondrwa tamba na itsoka yontsi ya misafara ya. Sha mapesa tsongo rasabili djao, yangamiziwa. Harumwa entsi, fetsuze maudu eka rende ha président wa Union Africaine. Uwo kana paro djo ka Komori. Kana paro djo ka Komori, ngutsudjo rende ha ministre des Affaires étrangères. Ewa. Ngudjoka ministre des Affaires étrangères wahe Afrika. Mana ena suku kabili ngudjo mhundra hapvashiya. Apvo nge, uka karamba ka mwanadamu we katsushindo endesa peuple, katsushindo tsanganya peuple ya 800 000 habitants. Fetsi zo kaya tsanganya 1 milliard na mba hindru ya wanadamu. Donc, iyo ngaritsongana kao, wo uteze fusheri. Sha izo raelewa hindri, e candidature inu ya ndo. Candidature inu yahe ma occidentaux. Wa udwa mpua. Wa udwa pua Azali hao. Wa udwa pua Assoumani, yende yake raisi. Sha tsi nde Komori, Komori kwadja mpua. Wamnike Komori, hairenge za mvua mba ngu yendesa, katsushindo yendesa, wo tsi ndo djo mdru mende yake président Union Africaine. Wamruma wo nde ma occidentaux, bo Alhadji. Na tsina ngamwambiyo nizo ndrongoo. Inu uruma mhuu, yanikwao ne ma occidentaux. Ye test ya mwando yafanywa yo ndi. Ndo shinda mdjiréférer. Na mnambiye, président mdzima, harimwa président africain, warongowa piya Nations Unies, au mois de septembre. Yasubuti ya accuser ye Russie, harimwa e nkodo ya Ukraine. Eka tsi Assoumani waeshe. Assoumani waeshe nde mndru ya accuser ye Mrusi, harimwa e nkodo ya Ukraine, ne Russie. Ndaye waeshe, waeshe, waeshe. Mana Macron amwambiya ka nge ladhimu wambe ze ndrongoo zinu, rizi teste. Yapvo yasubuti yahima yazamba pvala, na ukana wandru watsona maila ivuranga. Donc, wadja ngwandzo mcomplète émission. Ya ukana, ngarisina mndru tsori djo shinda rimrumiye. Shinu ibazo, songo sindwa dja upva. Shende shareme hau shipvire. Sha mtsifikiri, Assoumani ngena fikira ndini za South Africa. Unambiye capacité ilo na Assoumani. Wakati rilo nono. Ya ushinda ya régler problème ndzima ilo en Afrique. Problème ndzima. Zo ngizo zindji, problème ndzima djo shinda irégler. Kadja djo shinda, atsu trenda régler problème ilo Komori. Yatso shinda tadje hundre leo. Donc, apvo nge, ngwandzo wamnike mission ya irume. Yende yaifanye. Macron ngudjo profiter dingoni, mtsidiwa ze bwa Komori, ya ukana pvanu ye mandat ya mwando, mwandoni ya 2002, ya Assoumani. Wa retirer ka tenter. Mana ngaridjo subuti rizambe ndrongoo ka tenter, ya retirer le suala la Maore aux Nations Unies. Sha le suala la Maore mongoni mwe shidja ikao ndo liyo, lila lirendeha suala la Union Africaine. Ngedjo udja undriye kana nge président wa Union Africaine. Ahamba tsena kaye raisi Mkomori. Iyo ngiyo hawangu yo uretirer le question ilo, laheke, le suala la Maore, harumwa ye ndrini, ya Nations Unies. Yo nde mana kadjuzi harenge dakika ndzima na segondi 29. Harenge segondi 29, amfikiri pvala. Hapviri, hapvahu wamba pvititi. Hama mndru abuwa fini hanga leka pvanu ye maele ya hanga ukadja hanga, haba haba wesa ila uyo. Harumwa le suala la Maore, hakantsi harumwa batani ya mshele wa umeleya. Bon, hatourner harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Donc, yo mission ya pvili, Macron yamnikao, harumwa ze ndrongoo. Mission ya raru yendo yanikiwayo, harumwa ze ndrongoo. Donner une position, ani ngiladhimu yadjitamke, ya Afrika, en qualité ya président wa Union Africaine. Lau kana kana ubuliwa no wandru walo yapvo. Sha ngudjo himilwa ne Bina Ouattara, mana wo nde ma wanazibazi wahe Afrika. Ukaenda hambe ze ndrongoo zinu ka Union Africaine kwatsi d'accord harumwa ndrongoo fulani. Wadjimeta harumwa position fulani. Donc, unu urumwa yanikiwao ni ma occidentaux. Ya raru, mtsidiwa ze kaya Israel. Wapveha candidature yaho ya uka na place ya observateur harumwa Union Africaine. Afrique du Sud waidumiza. Apvasa ngudjo enda ibuliye mwanya, yambe ngandzo ipvira harumwa ze ndrongoo izo. Ye ya nne, nde question ya Saharawi. Ye position ya Maroc par rapport ye Saharawi, ngwadjaliya mwono ya ukana hata hasa trende zanga pvo ambassadeur wa Komori wa Maroc, habuliwa harumwa côté ya Saharawi, seul pays harumwa dunia walo na ambassadeur harumwa côté iyo, nde Komori basi. Donc, apvo nge, izo ndo urumwa mhuu yanikiwawo ne ma occidentaux wo imra bwa Assoumani. Apvo nge, ika wadjibu usoni mwatru, ripvehe barua iyo. E barua iyo ngayambao ndrongoo hindri. E barua ikao ndo raipveha. Tsina ushinda nitaradjamu yontsi pia, Nge lazimu nipvirilie mbapvi ili Wakomori wadjuwe izo rakanda rawarongole. Mana rika warongoleya, peuple ya Komori. Riwaonesa, rikaonesa Union Africaine, yauka, woyi mndru woko hatrendeya ntsi ya wandru zihwi madjana manane, katsushindwa yendesa. Imshindi. Maesha ya tawa. Kapvatsi tamba toma itsoka uyo ntsi ilo harumwa entsi inu. Habuwa, hadja katsina zikatsu hambia ndru ndrabo. Juzi asubutu amba habuwa entreprise 700 harumwa entsi inu. Entreprise 700 bo Wakomori. Kapvatsi mndru udjuwe kinyume eza kaya ngazimenyao ngazifao. Ina mna kaudwa ndesa uyentsi. Entreprise 700. Na mde mwazitsahe mzidjuwe pvahanu kaundro zilio. Donc, ye mndru wo katsi capable ya ufanye défi ya wakati lo nono. Ngapvo problème idjipozeo baina Érythrée na Éthiopie. Ngapvo problème idjipozeo à l'intérieur mwa Éthiopie uyo. Ngapvo problème idjipozeo harumwa ye Afrika mili. Ze tabu kaundro zilio na ze ndrongo zontsi pia. Odo tsuka nenda ta sedje ndrongo. Apvo enge karidjuwa rihimi ramba ukana, eze ndrongo tsi djau, inu tsuka uyenga ye Komori, inu tsuka uyenga Asumani. Pvanu bwala hadhwiri ngamhambio ndrongo ndzima. Udje usubuti uzifanye, baba na pvasa ngawe mdjomba. Dahoni. Eka huishiya mndru adjamba ngwandzo alole mwana mshe waho, upveza raka humrenge humtrondani, raha wende, raha wadjenda watsaha wadjuwa ka emndru woyi emndru hindri. Yapvo ngodjo ka upvoma. Mana pvo ngedjo risque, mndru arenge mndru kunge andzo mdjudi udjuwe pvo tasi, utsahe mba indru mnike yale, nge risque yo, urenge mndru, pvoko hata mwana mshe, yendji erenga hamili, nge lazimu udjisacrifier, ili utsahe mba hindru yale ya préparer hamili yahe, nge risque urenge mndru. Pvoko katsina hata mba furswa ndzima itsoka uyontsi ya dahoni yadjoshinda ya irenge. Apvo enge ye ndjema yahe mndru wo, raha idjadja lole mwana mshe, mndru singani ya hamdjuwa emndru wo iyedje. Basi mwongoni mwa wandru wako humdjuwa ndrondrondro, ndo wandru ya zalihana nao, walo harumwa pvanu pvwadzima, ndo wandru watsanganya mali, ndo wandru watsanganya zitrendwa pvwadzima nao. Basi kapvatsi wandru watsanganyana zitrendwa ndro ndawe na Asumani hama ndo wa Komori. Apvo enge yo wadjibu usoni mwatru, rende rambiye Union Africaine, ya uka, alimuradi mndru woyi, mwandzo mumrenge, mumloze le daho linu, harimwa mwaha, ha wakati kangapvo udziro wa ndrongo fulani, na udziro wa ndrongo fulani, ye mndru woyi hata madji kana ushinda ya yabuliye. Hata mba madji ya la pompe inu kana ushinda ya, kongwa djala ohao, hashindwa ne madji ya la pompe. Mba madji ya utsonwa, yimshindi, Komori. O mwenje umshindi. Kapvatsi hata mba indru ashindwa haifanya. Sha izo azifanya pia ngutso zifanya ha ndrabo, ngutso amba ngaridjao, ngaridjao, ngaridjao. Donc, apvo enge iyo wadjibu usoni mwatru. Rende rambiye, e madhwamana walo harumwa e dunia wakati wa leo, notamment de Union Africaine. Rende rawambiye ukana ye mndru tsi ndoyi. Eka nyi ngamwonao uka ye mndru ndoyi, ye mndru tsi ndoyi. Halafu esa iyo ngaridjo uka pvahanu pvwadzima, un homme averti en vaut deux. Riwalaha, ruhamba kawe katsina ndrongo yadjoshinda apporter harimwa Afrika, apvo iza dunga apvo wadjuwa ndo mahindrini. Sha ngarisina twamani zo ya ukana kayina upvira ila candidature. Kayina upvira. La ukana msafara wahe wa djana ngamundjiyo. Ntsumlida nimnise le suala. Ngarudjo uzise suala. Nambe suala. Nonese, naam. Ibarua inu ketsu nika Azali nvuu ho ipublier. Raha idja waswili o wandru. Waswili o wandru. Isa iwa waswili rangu djana. Ranga mdjanikwa djawabu, inu ketsu nika Azali nvuu yende ya. Non, non, non. Mndru kanikwa, tsi mpaka utowe ulinde le djawabu lidje. Apvo esa iyo karina utowe barua. Apvo djo towa ulinde le djawabu. Pvanu, à titre d'information, ngarifanyao ndrongo, pvoko zo tsi zo malahoni hatru. Zo zahe Komori. Naam. Djari tsi sha mndru tsu djo kata ntsu hata kadjapvona hanyanyi, haka urongowa ngusubutu ndo amba ukana wandru waremao e candidature ya Asumani, wala ngwaremao e candidature ya Komori. Nuhambiye uka inu tsi candidature ya Komori, inu candidature ya ma occidentaux. Inu candidature ya ma occidentaux. Tsi faida ya wa Komori. Tsi faida, ikana tsina ta faida ndzima ridjo ihundra. Namna dje? Harumwa. Kapvatsi ishezo nuhambiyao bo Alhadhwir. Hasara nde ridjo ihundra, e question ya Maore, Asumani ngudjo subutu enda itowe. En sa qualité. Ewa. Shia, yo tsiyo ka undjishangaze. Ngudjo subutu enda itowe Nations Unies, yambe kama en ma qualité ya président wahe Union Africaine, ye aussi wa Komori, e candidature nga djawa inu ngaritowao, ba ngarisina ndrongoo zindji zariyahalifidisha, hane suala ya Maore. Ye ngudjo subutu enda itowe. Apvo yo hasara nkuu djo hundra wa Komori. Mana utsoka apvo, wo Azali apvulwa mission. Ah, unu mission yanikiwa ne ma occidentaux, bo itsi kama mdjo ka uredjei dingoni, hawu mdjo ka urindinda uzamba. Kapvatsi ndrongoo djo urindisa. Ye mission ya Asumani ndo ifanya harumwa Union Africaine hindri. Wewe namtsodjuzisa nyi wa Komori. Nge pvanu katsina ndrongoo ashindwa zifanya harumwa Komori. Kapvatsi ndrongoo ndzima ashindwa hayilindzanyisa ndziya. Eka tsi ndrabo na misafara. Hindri. Ngadjambo ngoda fanya ndrongoo harumwa Afrika. Kapvatsi. Izo, iyo, pvanu, uka président wahe Union Africaine, sise mbapvi titi le djoto. Yentsi walo ne présidence, wokwa na mana tsala wayihundrao, c'est le contraire, ngomdjuwao. Ye présidence ya Union Africaine, ye président wa Union Africaine. Yentsi yahahe, yo assurer nukta 91 yaheze dépenses yakozifanya. Inu hasara idjo liye ye Komori inu, parce que Asumani mndru anivekela upashi ya avion hayina usiku. Che. Zida. Uwo, kana uparo dja kantsi Komori, na nende ya désigner président par intérim yadjo urume Komori, harumwa mwaha uwo mngwadjo dja nle watsitimiza hata mfumo warohe. Sha ini tsi misafara ki nafsia, ini misafara ki hazi. Ye hazi ndaye faida rihundrao hindri. Kwishiya ngamhambiyo ndrongoo ndzima mdjuwe. Na mwende malani hwambao Mali. Wao ngwao harumwa déséquilibre total ya politique. Ngapvo président ulo wambao Assimi Goïta. Kadjaparo pashiya ya roha harumwa entsi ya Mali. Basi harumwa takriban raka djatimizi mwaha. Na mde mwaone e Mali namna ye transforme usiku wa leo. Na mde mwaone e Mali ye namna ye transforme. Kiasi kawo e Mali katsina besoin ya mndru Mali ya pvasa inu, yambe ngu pashiyo yende yafanye traitement ho pvondze, ye premier ministre wahe harumwa ni wade, ha traité wa 100% Mali. Wora hakatsi stable, yo hambwa Assimi Goïta. Tsi ndrongoo ka mndru kapashiya. Ndrongoo tsi ndo ka mndru kapashiya. Déjà tsongeza, tsopashiya, tsila ukara hakatsi stable. Non, non, non. Pvanu katsamba stable, na buka kadja votewa. Sha yeye, namna kaundro iliyo. Hanikwa ne maraya ngena e légitimité yahe peuple. Ndele wazungu wakamba ngena légitimité. Asumani katsina légitimité. Parce que peuple ya Komori wamharaya kwatsumwandza. E peuple ya Komori. Yo nde mana kikandja msiri na wandru ngwaruha wende zao. Yo nde mana kanguwo wandru za nvu, ngutsusamiza wandru za nvu wafanye ze ndrongoo zontsi pia. Goïta heni pvanu yendao, wandru ngwadjuha wontsi pia, washangiriya, wareme magoma, wafanya ze ndrongoo zontsi pia, na mwone baina usiku zo utrilwa. Kapvana udjuha na nkutsu, ngapvadjo djuha na nkutsu, mana wo mndru uremo ye comportement yaho wazungu. Wazungu wadjo fanya hazi bavuni yapvo, wahundre wandru, sha kwatsushindo fanya persia za kweli. Leo ngapvo Ibrahim Konaté djau, we ulo ne Burkina Faso. Yapvandiso djitanguwa mbapvi titi no Wafarantsa, ngone peuple ya Burkina Faso, inamna wadjuwa muhimidiya harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Iyo nde mission Asumani yandzo anikiwayo, nde namna Farantsa warejeté wao harumwa e dunia. Enyi ngamfikiro ko msafara riwono tsambaziwa kana, ngaliya, na mwangalie mbapvi titi, ndrongoo hama nde zinu ya na hindru titi. Titi dje. Watuma mpaka. Na pvo kweli, Farantsa yo nkuu hana Komori. Farantsa ngiyo na mapesa hana Komori. Farantsa ngiyo na nvu hana Komori. Irikaza ndrongoo zindji. Sha Farantsa, Farantsa, Komori, Komori. Ah, pvanu Macron ngutsaho Asumani nde hadjiside naye 40 minutes. Asumani handizwa lelema. Ta, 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 nde hahe harumwa Ethiopie. Mwende mwauzise première classe. Hadungana wandru wangapvi. Ngurumio riali ngapvi harumwa msafara wahe. Hari ngureseve wa tsidji maudu, tsidji ndini. Ni Macron. Ende amnike ze instructions za husu Union Africaine. Yo, ngwambo izo nde za mpara Farantsa, izo nde za mpara, izo nde za mpara Farantsa. Ya umbe sema dabe saivu, ya wo. Ba kadjaiva. Hai, namnadje? Sanguni kwa ze Non, non, non. Yapvo ngamkubali kama kuna ngwa udicter Farantsa wakati rilo nono. Eshe, eze nvu zifanyiwao pvala ushiya. Leo tsi sana tsirongoa shizungu be shisha ndrabo. Amuradi wandru waelewa waona kandza niwarongoze. Omwandoni naka uremercier, akaubishila marahaba, wandru kaundru wariwaniao pvondze yapvo, wawala wadjeni, wakomori walo pvala, wahongo babiti par rapport wandru waka pvala. Basi ngamwambiyo ni ndrongo. Ba ishe tsi ndrongo no pvantsi tsi kashe, pvala mbe se kutsuzidjuwa. Ba ne surprise ye nkuu, Bibi Samia. Bibi Samia. Président wa Tanzanie. Raha kazidjafuha. Ba neka, eka ndopvi hadjitowa, ketsonesa kapvo basi zitosha. Ndo djorenge présidence ya Union Africaine. Sha tsi Assoumani. Intsi candidature, intsi candidature ya Komori. Pvanu mwani ngamtsukofikiri. Intsi candidature ya Komori. Sha Azali ahimiliwa ni wanu. Ya Assoumani, Assoumani ahimiliwa ni ndo kwa urumi ahimiliwa ni ma Occidentaux. Ewa si kwa yeno katso darenga, ina darenga nani kwa Union Européenne. Nani kwa Union Européenne. Bado pvanu ya djihada yao. Ni darenga Union Européenne ya endesi. Au ma Occidentaux wa mwandza. Parce que kwatsu mwandza kangena akili. Namnadje yo, tsu mwandza. Tsuka ngwa mwandza ukangena akili, ya ushinda ndesi Afrika. Ibazo shidjo usindihwa na Afriki. Kushiya, ma Occidentaux, wokandza mndru ufikiri yo yentsi yahahe. Azali lo ya lo nentsi, kushiya, lo ya, ishiya. Iwo nde mndru adjohenda ya do sindihwa ma, angalia. Na ibazo. Ishiya, swambia ukana. Ye ma Occidentaux. Haina mndru kwandza entsi yahahe. Ye kandziwa ne ma Occidentaux. Eka hwishiya mndru nguswifulwa ne ma Occidentaux. Ola mndru wambo oui, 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 harimwa ma Occidentaux. Eka mndru nguremwa ne ma Occidentaux. Ola mndru wambo non, al awal. Mba ndrongo ya mwando nitsahao, nde ntsi yahangu. Ngutrendeze zendro, ze faida za ntsi yahahe, ngadjo ndo angalia za huwandru wadjina. Eka mndru nguswifulwa ne ma Occidentaux, wola mndru, shila ibazo shahe ma Occidentaux. Parce que ma Occidentaux, isho watsaho hindri ni des intérêts zahao. Wo kwatsaha na djana ka Afrika i développer, kwadjadjwandza Afrika i développer, hata. Donc, apvo nge, eze mouvement ikao ndo ziliyo na Afrika, zibasawa wa pvasa nuro mba Mngu zindjiya hata Komori. Eka Mngu apvendze. Mouvement panafricanisme ni ikao ndo indjiyao. Wandru wadjitolea hasabu nde ntsi yahao. Wandru wadjitolea hasabu nde continent yahao. Iyo nde idjo tsongeza entsi yahatru ilo harumwa wo utrwana wahe mzungu. Sha tsi nde mafitsi ya uka mndru akidja Assoumani, inda ndo sindihwa ni watru watiti hama nda wala Macron wadunga. Ngono mbapvi hadisao. Donc, apvo nge, inu tsi candidature yahe Komori, usha zo nahamba. Tsamba eka tsokandza ire nde mbapvi ya Komori, apvo Mngu adjaanliya yalo na ma délégués à l'Assemblée, hatsudjoka nike ma délégués wahe, wadjitamka, wamba uka ngaritsahao, rende mbio, ha dzina laho wana wa Komori, warenge candidature, urenge mbapvi ye présidence wa Union Africaine, laukana kutsina ndrongo djo shinda urende en Afrique. Sha ritsovumbulwa karika ma président wa Union Africaine, nyika mdjika Assoumani linu pvapvo mtuzi. We mndru wandza ukeze ndrongo zahe piya za pvapvo wandru pvu. Ya uka mi nde djao, mi nde djao, mi nde djao. Sha urende akapvatsi hata ndrongo azirenda harumwa entsi. Ngasina maha mfukare, nge afanya hindri za husu entsi. Donc, apvo nge, yinu namna ya ukana rieshelezeze wazee wahe Afrika, ya uka almuradi ye mndru ikao ndo yahimidiwa ni Macron wadunga, wo tsi nde mndru ya ladhimu yadje yapvo. Eka mledjeza, uko Mngu adjaanliya iyo club wa ma dictateurs, owendji walo yapvo. Eka mledjeza ndizo hapviri, hasara yahanyu. Ewa. Hasara yahe Afriki, bo kotsi mndru bala ndrongo tsuka ntsi harumwa Afriki. Yatsushindo baliya udja Komori, fetsu bala ro ya mwa Afriki. Rien. Katsina ndrongo yatsushinda baliya hwenda iyo. Ndrabo tu basi. Au ndo amba ndrongo za msahala. Donc, apvo nge, wo uka sisi rishemeze rambe tsi djau, iyo nde wadjibu usoni mwatru, wo hwishiliwa izo zindru djina. Wo hwishiliwa izo zindru djina. Tsabu mzamba. O uzamba rizamba. Sa izo ngodjo angalie silo pvanu kaundu ya ladhimu. Yo nde mana rasubuti raipublie. Radja rahima pvanu rionesao. Karitsurema ye Komori, ridjwandze Komori pepe. She ye ndrongo ya mwando radjoka uhitsaha, ndo ke Komori ilamuhe iru harumwa ze tabu irulo nizo. Nge tsarba djwamba ngaridjo kipe oni Afrika. Mwandzo Komori mkubali ka ngapvo rais. Eze ndrongo zo nkamtsukubali, apvo ngamwandzo Komori dje. Karitsukubali hena namna tsuka ukubali. Redjo nda mwambiye ukana pvala wewe mongoni mwa wandru watsuka ukubali. Kudjaka ukubali ya Asumani, epvala nda watsuka namba hazi. Nde mana leo wadja ukubali ke mndru Asumani. Enda muzise, enda muzise umuri. Abongoshi. Enda muzise umuri. Mba hazi, yabo yatsukaniyo. Enda muzise umuri. Ke epvala juzi waka humrema. Pvale akili uka uhitra ho dingoni. Eza badili hindri, rangu suku ila, waka humrema, hata usiku wakanda wahundre mba hazi yo dofanya. Sisi ngarisi wakinaivu. Sisi ngarisi wakinaivu, sha ngozidjuo, e mwinyi hamba ze ndrongo izo nguzidjuo ka Asumani, kadja badili mba ndrongo itsoka uyontsi yahusu e maesha wa Komori. Donc, apvenge uhandza i Komori, ndo handza uye ne pepe sha tsi ndo kari mba kubali wa mndru amba Asumani, ulo pvanu utsongo angamiza entsi. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Wandza i Komori ndasi. Sha tsi nda yadja raka ndasi naye hunu. Yahamba hata entswa pvida rambiwe nda mwangari ya pvapvo. Esha mpuse nda iho hindri. Ngezila za wa Komori ndzaya. Au hindri. Parce que Asumani katsina ndrongo ya badili. C'est le contraire. Ikeka kalo harumwa opposition. Apvo ba, apvo nuka président mbali. Muda saidi yentsi. Ada, aye msadia badi ya hindri. Ndeze loi za ndrabo za votewa la, zamba zivotewa ne madélégué wa Asumani. Wa msadia ubali harumwa entsi. Kapvatsi mwanadamu, kapvatsi mwanadamu, kapvatsi mwanadamu mwendza akili udjo enda tsanganye na Asumani, yashinde akili yahe yayone katsi ni persema. Kushiya, amredjeze pvapvo tsena, hata mdjo mwenesa na exemple. Kapvatsi mwanadamu mwendza akili udjo enda tsanganyihe na Asumani, yandze yarume akili yahe, ye akili yahe yashinde yayirambwe katsi inu emana tsi inu. Mambo ya matechnicien walo pvala wazingiza Azali, wala kwatsurumia akili. Zila ndza za mbani. Ewa. Matechnicien wazingiza Azali pvala. Tsi kama pvo nga mndru mndru tsoka uyontsi. Be o mndru ni mndru wa Mwenyezi Mungu basi. Matechnicien walo dawo na Asumani wontsi pia, watolwa ze akili za waformatewa, maluha indwa djina. Kapvatsi mndru ufanyo katsi ndizo ye akili ya Asumani yandzao. Nyinyi mkana mwananyi journaliste. Mwaka humrespecte nyontsi pia. Osiku yakamba ngudo harumwa le jumba la Asumani ngudo afanye ndrongo hindri. Ngumbaliyoni ngudjo mbalani ndrongo hindri. Tsamba nyinyi ma journaliste rangu mwaka mwa karibu mwahe. Hambaliyani hindri. Eza badili hindri. Rien. Zéro. Za badili za maesha yahe basi. Donc, eka mndru ngondo yake ubavuni mwa Asumani, yalinde ka ngudjo kahundra ndrongo ya ufanyiye ntsi, mndru ndandje mvuvuni. Mndru ndandje mvuvuni yalale. Donc, apvo nge wo uhima, rambe tsi djau, harumwa entsi yahatru inu, ndo uka ngaridjuwa ke ntsi inu, tsi ya Asumani, kadja pvwapvwayo. Donc, iyo nga yarimwe wadjibu yahatru harumwa ze ndrongo zontsi. Donc, apvo iyo tsi taabu, wo ukale ordjeri hima, apvo nge ngamredjezo pvapvo tsena nimwambiye mndru yakamba ze ndrongo izo. Si nde randzawo yentsi. Ewa. Si ritsohibuliya Sho walo niyo. Asumani, Asumani yayila piya, yayangamiza, yafanya wizo yandzao. Si nde randzao yentsi. Parce que, mndru natso nambiya mba ndrongo, bali bangi lazimu mndru ambe mba ndrongo. Yifanya wila mhawa harimwa entsi inu, mndru yadje yambe, hindri. Kapvatsi hata mba ndrongo. Donc, izo ndrabo. Wandzao entsi ndasi. Sha tsi ndawo ndo watsanganya na Asumani, eza akili zahao, ritso udjuwa ngazi waswidiyo nda pvapvi, katsina hata ndrongo tsoka uyontsi, iwaswidiyo, harumwa eze fikira ndjema, zakana imwananyasi wo, wakati fulani yakaonda harumwa ze djayi zahao. Bwana Ibrahima Abdourazak Razida, usiku wa juzi riono chef d'état-major, bwana Youssouf Djihad, hakaziwa galo ya saya. Makati yanu nge colonel. Général. Général. Samahani, wakati nge général. Eba ila tafsiri hindri. Ngaliya, bali idjo kiri. Ewa, ngudjo, idjo kiri. Naam. Nitowe tafsiri, itsodunga neze kweli, mana mimi tsi Youssouf Djihad, mimi tsi Asumani. Wala mi tsi Bedu. Ayi. Bien sûr. Boko odo apanga wakanda fanye grade iyo, wamnike. She namna kaundo ndjelezao. Dwele wa ndrongo mbapvi. Mndru amba SGG, kapvatsi fikira zakandza zifanywa pvanu katsi djarusi mwana mwana mshwari. Hamenye ze projet nkuu piya zaka pvanu. Wo idjarusi wo. Mwenyezi Mungu udjo mba unono pvanu kaundo yali. Henda to mwiso apva Farantsa inu nge mwade, inda mbe hydrocarbure. Hambayo. Ido mtraité, engo fikiri ka mndru ulo manga, yafanya mezi mirandaru na mezi mfukare manga, adja kantsi mfumo pvanu, wokadja pvapvo hydrocarbure. Wambayo ido mtraité. Labda subuti rizambe. Kadjadjo inika mndru, kapvatsi mndru ulo harumwa entsi, na kena akili hata Assoumani adjo mnika kena poste yake heli. Kadjadjo inika mndru. Wono hata djuzi amba kana, amandzo mndru enda hazi na Kabula. Ya, idja rusi mndru enda hazi ni Sanga. Ngarilo nao. Donc, apvo nge, harenge famille yahe pia, leo wadja harenge mwana hahe bizabti hamtrende zo usoni. Ngone namna harende hamna mohoro, eni pvanu yenda, ngo fikiri ka ula Assoumani waido wendo. Ngonelewa. Donc, haudu maramba uhangaje nani. Ne zindrongo mbi yazifanya oharumwa entsi. Yafunge wandru, handza za tsuladhimu. Ya wandru waulwawa, ritso udjuwa waulwawa namnadje. Tsi économie isiyo pvontsi, harumwa zindrongo zontsi. Donc, haloleya, haelewa ukana, hadjeleza ukana, yeye, endo andza rohe pvala, katsudjuwa pvanu djuwa pve hwanda pvapvi. Yo kapvatsi mndru tsuelewa harumwa zindrongo izo. Ye katsudjuwa pvanu djuwa pve hwanda pvapvi. Donc, ladhimu à tout prix, entsi inu ya conserver. Par tous les moyens, ngamzambo ndrono. Tsi nda ona nyi leo tso de karikentsi pvanu rongo ka uroha. Ndrabo. E hadja hafanya. Hadja hafanya. Ende harenge mwanahe. Mwanahe wo gendarme. Ntsina, apvo pvandre wo ngamtsaho usamba mi ntsudjuwa. Ndjadjuwa ukana gendarme, wo gendarme wa école de guerre. Ngonda fanya ndrongo hindri ntsudjuwa. Sha ntselewa ka gendarme, wo tsi jeshi. Mndru ndo harumwa école de guerre, na nenkeziwa bandja ba mi tsi mndru nuna, ili mo pvandre uwo. Wendo harumwa école de guerre, nde wala ma militaire wala, mana Mngu hadjaaliya tsi lele dzina wilo likaziwa. Yapvo ngwandza préparer hindri, ngwandza préparer mwanahe, maudu kala wa école de guerre, baisha hundru mwaini wa trois. Eyo. Ya mafitsi. Ngudjo dja pvanu la école de guerre, yapvo ngarimnika u colonel. Ehe. Ile bamba ladhimu yafanye Yusufa idje yadjendi bandja yahundre examen ya Ikoni. Ahundre examen ya ndahu pvini. Yo, ngwamwele ya Mbeni. Examen ya Mbeni na guerre Ikoni, za tsena zifanya. Enda pvafanywa guerre ndahu. Wakweskila mana Général Salimu, yakaunikwa ye général ile nda pvwenda libérer ye Ndzuwani. Tsi nde lilo? Ni namna yi. Ehe. Yewe ya libérer ndahu. Alibérer Mbeni. Alibérer Ikoni. Alibérer ndahu pvi tsena. Kunambia Bahani. Alibérer na midji tsoka yontsi midji tsi fulani Ndzuwani. Zadjiri mirontsi hula ne zendrongo zontsi pia. No ndo arelwa hitswa wontsi pia. Le bambo yadja mfanya hindrini, hamniko u général. Apvo ngapvo ndrongo ndzima rizilindao. Ye mwana hidja, Yusufa idja yadja mbe à la retraite, yarenge mwana mnike o chef d'état-major. Yapvo isa yo amgudjwa bake mwana ngu contrôler pia. Yo nde, sous contrôle. Yo nde hikima hangu, ndjamba yo nde ya kweli. Tsamba yo nde hikima hangu na yo ke ima, yo ke iwaniwa. Ngodjwa unambia, ze fikira tsi ndizo, yo tsi problème. Sha kila hangu yeni pvao heli. Donc, isa ila, yamtowe, harumwa ze place zila arenge mwana, isa ila ngudjwa pvasa ngamgarde wane mwana, harumwa ze ndrongo zontsi. Yadja fanye complot djo kandza ifanye. Donc, apvo nge, ye nomination ya Yusufa Idjihadi, ka nommé wa général. Karishukuriao, ba wo mwana dja mwisilamu ahe ya djaradja. Mkadwamba uka hakoza. Worudjwamba rikoza nde mndru ladhimu aserve ntsi. Hau kweli dja Assoumani. La ukana pvahe ladhimu aiserve namna kaundu ya ladhimu. Donc, mission hindrini, ndo yandzo yaifanya harumwa zindrongo izo. Donc, apvo nge, Assoumani, woyi yo humdjuo, Mnyezi Mungu waishe ndo humdjuo makri yahe. Kapvatsi mndru udjuo. Kapvatsi hata mndru mkaribu mwahe pvala udjuo ze makri zahe. Donc, udja ntaradja mwize ndrongo izo, ngamihule nizo. Sha, izo nadjeleza ndizo. Ndo ukana pour remercier Yusufa Idjihadi, na pvanu ngandzo mwangalie bwa alhadhwiri. Sho, nini. Haina ntsi, hata Komori pvanu. Hata Komori pvanu. Haina président ko hudja, ye kana ya chef d'état-major wahe. Ahmed Abdallah, isi pvala kana commandant Ahmed Mohamed. Eka ntsu eshelea naye. Djohar, hakana Assoumani Azali, chef d'état-major. Jean Ndondo, Djohar hakana Assoumani Azali, chef d'état-major. Bandja Djohar, Taki. Tsi nde ndilo. Hakana ndo, hakana Mwalimu Jusu, hadja hakana na marehemu Hassani Haruna. Wandru ma chef d'état-major wahe. Nde lilo tsi nde lilo. Ridja riwaswili ndo Asumani. Bandja taki Asumani. Asumani hakana ndo bi chef d'état-major. Kana Campagnard. Chef d'état-major. Nde lilo tsi nde lilo. Na mgamdjo onekeza be djo kiri katsi diwaza. Hakana Campagnard. Ya roha pvo yadja pvo yambwa Sambi. Hadja hakana ndo, hakana Hamza. Hamza. Hadja harenge, bandja Hamza pvala ndo bi, Général Salim. Bandja Général Salim hadja harenge Gamil. Gamil. Ngarulwa nao? Yadja pvo ndo, Ikililu. E bandja Ikililu yarende ya chef d'état-major ndo. Ndo? Yusufa Djihad. Yusufa Djihad. Relewana. Asumani apvo aredjei. Chef d'état-major ndo? Yusufa Djihad. Yusufa Djihad. Asumani ndi bandja djiredjeza. E chef d'état-major ndo? Yusufa Djihad. Apvo izo hazi, izo hazi. Ezi hazi yazifanya harumwa entsi. Basi pada mwana, pada hazi. E hazi pada mwana. E hazi pada mwana. E hazi pada mwana, kukana baraka. Ye hazipanda mwana ya djambo ifanyiwa ndrongo hindri ni wakana baraka. Kamrantsi. Doka wasihi. Doka wasihi. Mission accomplie ya Asumani. Rangu Ikililu hamhantsi yapvo, apvo yo mission. Ikililu, non. Ikililu hende hakantsi. Harimwa ze ndrongo riono. Wakati ya hadja. Na mweshelee. Eka mwandzo mwangalie. Eze voti zipviri namnadje za baina Mamadou na Asumani. Na mwambe namna zadjiri. Baina Mamadou na Asumani. Ya imposé Asumani ndo. Ngamdjuwa uka mtsudjuwa. Hayi, mdaza. Ha, ndanyi mwaka userve. Tsimuzisa ka ya mwimposé ndo. Yusufa Djihad. Ewa, ide ya posé. Hayi. Yusufa Djihad. Yapvo na ndrongo hindri ni tsena. Kadja kadjipréparé, Asumani kadja kadjipréparé ya uredjei harimwa pouvoir. Asumani hakaunda matembezini ya mwa 2016. Donc, apvo hadjaone ya mission yafanywa ni Yusufa Djihad. Kadja kadjipréparé militairement, endo pvia djuka uladhimu ya mnike place ya chef d'état-major. Surtout apvo yadjuwa ukana ye mandat yahe ya mwando, malgré tout kahafanya coup d'état nde na mamilitaire, sha kadja servi mamilitaire, hama Sambi na Ikililu. Wandru wandru wasedje mamilitaire. Ikililu hadja hezo mshahara ye mamilitaire. Sambi hadja towa ze grade waheza na ngozo ntsi pia. Woyi warenge pouvoir, haifanya maila yahaye yeshe. Militaire wakana magrade wakoshinda fanya ndrongo, ndi afamu labda wendo poro, ndo watowe zindru zahawo namna wandzao. Wadunge ndzao wende zao wakati harimwa Asumani. Na mndru mwatsahi mweshelee. Sha ndrongo za ukaya vazi, ndrongo za ukaya équiper majeshi, ndrongo za ukaya fanyedja, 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 rien. Watsuka ulala harimwa ndjini mazoma ya nkuhu. Eba ini uka mndru ngono, amweshelee uka ngapvo mdjarada wa militaire ikao wapvehwa retraite. Eba ini kadja kahandza ya watowe, kahandza watowe parce que wala, non. Ili wandru wadjina washinde wapase mbapvanu. Ili wake wandru watoto watiti, wadjo udictewa hama wananyile. Watso subutu warenga ze responsabilités za. Wewe ngodjo kana, mathalani, wo exemple, le dzina la Tsoroha. Asumani otso dicter ro sheke na tsokiri. C'est militaire de carrière. Asumani otso dicter Adinani, namna kaunda djo kahandza. Kana tso djo mdicter namna kaunda djo kahandza. Wawo ma militaire. Wawo tsi ma gendarme. Wawo ma militaire. Donc, yo ndrongo ya tafauti. Kana djipréparé uhantsi mndru. Hadja hantsi Yusufa Djihad. Yusufa Djihad hakantsi yapvo. Haina mna ntsi pia harumwa yende ngwendo hafanye namna kaunda harumwa nikiwao. Iwo ngandzo ya tsimremercier namna dji kudjombe shila marahaba. Yafanya zindrongo zontsi pia. Parce que ngufanye he namna yeye yandzao. Shia. Pvanu uza pvanu nondo. Wakati raka ufanya, raka nda harimwa le tsezo bweneso lahe la 2019. E ma militaire wahara état-major wahara uri recevoir ma candidat wontsi pia. Wone ma militaire waudwa voti, waudwa fa, udwa hantsi Asumani pvanu. Yapvo ngamwandzo mission ndini tsena, za Yusufa Djihad katsi ndizo. Wambo inu mission he 2024 hau? Probable. Probable. Wandru danyi wanyi ngamdjipréparé o 2024. Zo pande, kartsudji préparé mwa 2024. Ah, ngapvo nusu hanyu wadjipréparé. Ah, eka ngapvo mndru djipréparé kumvumbua pvanu. Mvumbue, utsirie. Mvumbue ba ngamdjo udjibu ka wahatru, tsi wahatru. Ayi. Bali, ayi. Ipvo udjuwa wo mndru, mi tsoambia kartsudji préparé kartsi yapvo. Ritsodjo andza Asumani alaho usiku wa leo. Unambie mndru yasa hantsi uka pvanu Asumani nge légal, nge ladhimu ende hata 2024. Nivumbulie pvanu ngamdjo hambia ka, wo ngena haki ba wo tsi ndasi, wo ndasi. Ba mi ndjadjuwa mndru. Ewa, ngapvo wandru udanyi kwana henda 2024, non, pvanu mtsidjo djibu ndrongo, ba hata mi ntsudjuwa ka mtsuko kana muo maudu. Ngambo leo ni udjibuo, karitsi yapvo. Ye mndru yadjitamka hunu ka ngapvo, ndo voti za 2024 nge ladhimu yende, yo nde section ya Mwinyi Baraka. Tsi nda yeye wa Heche. Ena ndo pvi tsena kunivumbulia wasaya, ba mi tsuvumbula wo nimdjuwao. Wole yadjitamka, sha ngapvo wadjibalaza. Utsambe, utsambe ho ntsini. Utsambe za tsatsaya, be zo za tsatsaya uzidjuo Mnyezi Mungu. Wishiya hata ndjavumbua Mwinyi Baraka waye, tsamba ndo wandru wahe ndo wadjitamka. Mana mimi wami randja mwishiya yadjitamka yamba ka pvanu ngami candidat 2024. Sho wandru wahahe ndo wafanya conférence, wamba Mwinyi Baraka nge candidat 2024. Pvahe yeye yatswenda yazihana. Apvo ngodjo nambia mndru wasa tsena, usa ndjamba ka pvwana ukaya, zo mi ntsumdjuwa, tsamba ntsumdjuwa, karitsi yapvo. Relewanao? Karitsi yapvo. Tsi karudo zina. Harumwa ndrongo. Pvala pvo mtsongeza mba, mtsongeza hadisi, tseshila mba ndrongo ntiti. Ba ngapvo wandru wa Komoro, wa Komoro udjo interpréter zadjo kana. Apvanu yao ngamtsongo umenya mndru harumwa ila shezo boneso la Asumani, ila ndzo harumwa wazungu wende yari ake président Union Africaine. Naam. Pvanu, zinu rifanya uyo haki, ika rizifanya heli. Parce que karitsaha ntsi yahatru ipvulihane sheo. Wakati wa Musa, Mtrume Musa, alayhi salam. Nyenda kausoma na Al-Hadhwir, mna bwa Saidina Al-Hadhwir. Basi enda parisa mna mwana. Saidina Al-Hadhwir amba mposhe hitswa mwana ola. Musa hashangaya. Al-Hadhwir amposhe hitswa. Basi apvo enda kahumnike majawabu, hambe mwana ola, ola hazalwa ni wandru wendza sheo. Ngeri karimbulia huwa, mana wo nde mndru akaudo djuwa ndrongo zilo ghaibuni, ndaye wa Heche. Ngeri karimbulia ta huwa, ezi twabiya djo kanazo, hadjo pvuwa mzaya sheo, la ukana wafu. Wadjo pvulihana sheo. Apvo nge karitsaha ntsi yahatru nda pvulihana sheo, nde mana rema we candidature ya Asumani. Harumwa Union Africaine. Ukawe mndru tsudo gérer ntsi yahahe, ngondo gérer Africaine idja namna, ngondo gérer Union Africaine namnadje. Donc, apvo tsi wasudia, pvanu kandza ruwasudia. Yo udjuwe zilo usoni, yo ambwa Saidina Al-Hadhwir, sha tsi ndasi. Nde mana wakazi wa Al-Hadhwir. Sha kudja shinda hundra ilimu iyo. Ngarilonao. Donc, apvo nge, harumwa ze ndrongo zinu, wandru na wazendelee he namna hazo. Wandru na wazendelee namna hazo. Basi handza nitimizi, mana pvala utsoni pvapvaza hata tsidiwaza, ye nukutwa Asumani rifikiriyo, ngamwambo ndrondro, ngamfikiri, ndjamba iyo ya kweli. Sha ngofikiri. Ngamfikiri. Mana si wanadamu. Mongoni mwa ze ndrongo nda niko uzoni Macron. Ndo ke mbaluwa ya ndrabo ila, ya votewa ne madélégués wahe. Ya uka mwana mkomori ulo na double nationalité. Naam. Kana udjuwa uka candidat. Ila mongoni mwa pvahanu wa Macron. Wambo ula ngolo avulwe mashishiyo. Kana wi promulgué. Ewa. Kana wi promulgué loi ila. Ngamina twamanizo. Mana wazungu, kwisha wazungu. Wala sedefi, wala sedefi. Wa, ndja, ntsula sedefi, ba mi ntsudjuwa zilo usoni, ba mi ntsudjuwa pvahanu wa zingara wala ka, lona double nationalité, kana udjuwa uka candidat. Waitole apvo, apvo, sha kana wi promulgué. Hayi. Ndanyi, ba nyi ngamfikiri ka Asumani ngudjirumo. We, yaritawaliya bahi, sha ino ngutsosi duhanu wazungu. Wazungu kwana ukubali ndrongo hama nde zila. Mana pvo ngwatsanteo ka wowo. Wa, ba zaziba zo zahe yadjo shinda maudu yaziruma, yafikiri uka ngudjo ziruma. Kana ka udjo ziruma. Ngaliya mwambo hadisi pvanu. Naam. Mwishi. Waka ministre de finance harumwa ntsi. I ministre de finance iwo, wakati iyo, wo wa nationalité mbili. Basi waka société ya shifarantsa yaka ugérer poro. Wakati yakandza itolwa. Ba yalifu ba ya hata basi o mwiso yapvo, ye ambassadeur wa Farantsa, leo yaliyo Burkina Faso yadungwa mbio, ulambwa Louis Kalal. Hampara ye ministre de finance wo. Hamwambia kana ipvanu dje, engo ko yapvo wone ma compatriotes waho, woremwa mpira wandze watolwa. Enge ministre de finance wo haka mwangu, hadjo kabuliye société ya shifarantsa iyo ikapvo idjo angamize poro dja inu yadja angamiza wa male o maro ne terminal. Ngarula nao, inu ba sheni mwana Sumani dayi hantsi yapvo. Ngono hao. Donc, ula ministre de finance aba ndjahara yaka mi tsi mzungu wa mapapier, she origine yahangu ya shikomori, ngami harumwa services za shikomori. Ngarula nao mbapvi. Hauka Zakif, harumwa hadisi ya Hamadi yo. Hunu rikana mze watru ka mndru amba nguna mrehemu yambwa Soufiane. Bahi Soufiane mze waka directeur général wahe OPT. Wodjuwa OPT. Office de Poste, Télécommunication et Télégramme. Soufiane wende yaka directeur général. Basi wakati station terrienne ila, yaka udja yi installé wa pvala ne ma Japonais, wa Farantsa kandza iwaniye yende Maore. Soufiane amba nge kayao Moroni. Soufiane apvo he nationalité ya shifarantsa yahe, mana pvo kadja servi Mfarantsa. Hommage ya ladhimu wandru wadu warande wandru hama nda wao. Ngudjo mrehemu pvanu yalala. Donc, apvo nge, wazungu, ngamina twamani zo ngamwambo ndrondro, yaka mongoni mwa pvanu nde avurwa we mashishiyoni Macron, ndo uka ilwa ila karidja ikubali si wazungu. Mwambo ngedjo redjei idingoni pvanu ya Ayi, udjo ndaye, eka kedja promulgué apvo ngetsidjo kapvo. Uko mngu adjala ivotwa ni zibazo za madélégués. Sha tsi madéputés. Iyo ngena ndo wendi. Kwa i peuple comorien tsi ndo yandzao. Sha wo madélégués wahahe. Ye nda wa dicté kana mfanye heli. Haufikiri kapvo ngudjo baliwa na Wakomori. Voilà. Sijua kanya suala tsena. Suala la saya bese ngapvo ndjia harumwa maesha, ukaya maesha ngao madziro usoni mwe mwana Mkomori. Tabu ya nkuhu ireme, ha? Ndrongoo zindji zitawa, eba zinu. Gouvernance mbi. Ewa, ngwambo gouvernance mbi. Ngo servants, wa serveo, wa serveo na ihao. Ngo serveo na ngwa fikiriyo ndrongoo. Yinu gouvernance mbi, badi mende shatsogeza namba ukana. Ewe mndru tsushindo kingi ye maesha ya wandru zihwi madjana manane ya Wakomori. Yatsoshinda watse shamba indru wahala. Sha c'est le contraire ngude watini ya ziba. Udo tukenda sha serve 1 milliard et quelques za Mafrika. Iya ndrabo. Amwe maesha ya maesha ya ndjeza. Na tsizamba pvala, tsizamba mwa mission tsu ya pvira décembre pvala. Ka janvier pvanu ngwadjo ya ndjeza mdjumwa pvo. Harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Parce que ngwa, il faut heze ze taxes. Il faut ze taxes ziheziwa, pvala Moroni wasa wandisa. Kusha, ipvanu ngwandzo rilale namna dje pvoko. Walazimu wadjuse zitswa nda omarainya wa Komori wontsi pia. Nambiye lifule opposition nde zinu rila mhe wandru rambe. Sha ramba ukana wakati wa bêtise usa upviri. Pvanu e mairie ya Moroni wasandisweza ze taxes, inda watunde wangaliye. Ila test ya ifanyao. Wakati zamba, wakati wapvira ke mairie ya nyumeni yenge, e mairie ya Moroni yenge tsongo jerwa Beit Salama. Ni Belunu wahe. Donc, wandisa wa harumwa e mairie ya Moroni. Esala wadje watake omdjumwa wao. Juzi, enda mwauzisi, pvanu ze ndrongoo zinu makamtsuzidjuwa. Pvanu ngamdjuwa ukaya sa inu ye frais ya conteneur, afikiri ka Moroni terminal, ati, yiheziwa, pvanu rizambao. Isa wa, sa wa iheza. Pvanu akaya. Pvanu pvala akaya, isa iheziwa, iheziwa juzi. À compter du 1er janvier. Donc, wanu, wandru woko utsondze dja mwehu wa Komori, apvo ngila mdjuwe ka imaesha pia ngandwa hetsena, rangu ye iheya. Pvanu ngapvo ndziya, djida facilité, angalia pvasa inu, wamba ri conteneur ngandzo uitowe harimwa mfumo. Eka kudja towa harimwa mfumo ngapvo ze taxi, djodu za zidjodu udja na usiku. Yo ketsi obligatoire ye taxi yo. Pvala ndo pvahanu wamba ukana pvasa inu contrat nu Moroni terminal ngiyo 50-50, ani 50-50. Donnant donnant. Donnant donnant. Pvala ndo pvahanu yo, darimwa ze taxi zo. Ya ukana mndru djorema amende. E amende ila oliyo ka Moroni terminal irenga yeshe. E 50% nge versé harimwa sirikali, e 50% warenge wowo. Na yutsi nu waka uladhimu wa ibulie. Yutsi nu waka uladhimu wa ibulie. Nuwache wa ibulie. Donc wanu, tsi wandru walona haja nu wa Komori. Haya, eka Sumani. Amdjo kazo kazina ka waswili. Eka Mngu apvendze. Eka djarende ya président Union Africaine. Même si le wende harassurewa ni, ngudja rassurewa maudu ni Macron, ya ka ngwadjo yi financer e présidentielle. Sha katsuka trende hamwere ya avion spécial. Apvo yadjamba ido humtsaho. Sha djuda mtru ya harimwa Ethiopie. Harimwa ze harama zaho wa Komori. Na wambe humtsaho ndaye. Atsuka mbe sha avion spécial, djadjuiza Arabie Saoudite, apvo mbe sha avion spécial. Kadja kenda Arabie Saoudite juzi. Kadja hirwa jet privé. Ehe. Imana Macron yatsumwira jet privé yadja mrenga pvanu hindri. Apvo ridjuwa ukaya hata gari la madji karitsinilo. Na Assoumani ngwandzo ndo pashiya na usiku. Shenda amba karenga mapesa ya upashiye udje. Hende. Lauka nende ngumrassuré uka i présidence de l'Union africaine, nge ladhimu ngaridjo ya assuré 100%, wa préparé ne cabinet yahe wamnike yo, uka ende ni madjuka uladhimu urume, ngodjuka ndo na mndru fulani, mndru fulani, mndru fulani, mndru fulani. Donc, ze ndrongoo izo, izo nde dicté wazo, leo, maudu Farantsa. Sha nge ladhimu pvahe, yakena mba funvu ya Komori wadjo ndo towa, yapvo nge ladhimu yahundre harimwa ze recettes zaho wa Komori. Mana mamiliari yahe ya ukana poro djo rumia hata 1 franc. Ya uya hahe, ya sa rende ya hahe, ya uya hahe. Eka shindi kudjo pvo renga na hentsi pia ya rende ya hahe. Donc yo ndrongoo za mafitsi. Marahaba bwana Ibrahim Abdourazak Razida, apvenge ye, eka riduwaza suala latsuhuzisa, ngodjudjuwa ulitamka ili haubaya émission yahatru makati nanu wayo. Nafikiri kama eka sharia ntsi pvanu ndizo rihuse masuala ntsi pia. Dukana, mka wadjibu usoni mwatru, djeri wonese wa Komori, inamna kaundorwa nawe mbwana, ridjeri wonese effectivement, uka inu tsi candidature ya Komori, inu candidature ya hema occidentaux. Ngaromba Mungu, ze mouvement zontsi pia namna kaundo ziwaniao ze ndrongoo zinu, rifuzu. Apvo inga hata apvo, ngamumbeshilweni marahaba, na mwambiani tsena encore une fois, ke hinu wakati mdjoka ruhutadjia, ngasi pvanu, yo nde rôle yahatru, ngaridjo udjai, ngaridjo msaidiani, rimoneseni ze ndrongoo zontsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba bwana Ibrahim Abdourazak Razida, hudjibu ye masuala yahatru, harumwa ye chaîne ya ACCMC, nana ye Nukta FM, waswili Facebook FM. Hapvanu nde rikaza ukifu, hapvenge ze djamaa pia salam. Wa ma tawfiki illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.